triste enlazada está frío, cheira a fruta madura quando é verão. Nos lábios tem cheiro de um sorriso, manjerico tem cheiro de cantina, e os rapazes perdem o juízo quando lhes dá o cheiro a raparigas. Um cravo na mágoa furtada cheira bem, cheira a Lisboa. Uma rosa a florir na tapada. Dicen que soy hombre malo, malo y mal averiguado. Dicen que soy hombre malo, malo y mal averiguado. Porque me... Comparezco hoy ante todos vosotros desde la bella y nostálgica Lisboa para informaros con tristeza que este ha sido el lugar escogido por las hordas fascistas del Real Madrid para aspirar a lo que ellos llaman su Champions en color, por fin en color. ¿Qué decir de la lacra blanca que no se haya oído ya? Y frente a ellos tendremos al equipo del pueblo de Madrid, el Atlético. Ya se cayó el arbolito donde dormía el pavo real. Ya se cayó el arbolito donde dormía el pavo real. Y ahora dormirá en el suelo, ahora dormirá. Los españoles de bien, aquellos que amamos la unidad y la amistad, debemos apoyar en todo momento al equipo colchonero. La peste blanca no dejará de restregarnos su historia, como si todos no supiéramos de dónde ha venido. ¿Os imagináis a los autodenominados castizos invadiendo Lisboa? Toda esa bella ciudad llena de borjamaris, luismis y mariajos, diciendo: hemos ido a tomar unos vinos verdes con los lugareños portugueses. Dios, solo de pensar se me destempla el vientre. Castizos me tenéis a mí, tanto aguantaros. Ahora voy a poner un ejemplo de lo que puede suceder con esta peña. ¡Pichi! ¿Qué pasa, nena? Es el chulo que castiga. Del portillo a la arganzuela, y es que no hay una chicuela que no quiera ser viva porque es un placer amor. Y ante que tan dura con la permanen, y para suavizarte que te den con creen, se lo puede. Jaleo, jaleo, venga, jaleo, jaleo. Si Franco se va a paseo, y Franco se va a paseo. Ya estoy de vuelta del Manzanares de comprar una entrada para la final de la Champions, amigos. Soy atlético desde niño. Con el quinto, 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 con el quinto regimiento, madre yo. Soy atlético desde niño y no me explico por qué pude salir así. Este Madrid que presume de no dar nunca nada por perdido, de aspirar a todo con garra, pundonor, señorío y casta como el club del Imperio Español, que lo es. Ese Madrid que ha dado la liga por perdida y sus estrellitas se refugian a toda velocidad de parter médico con la finalidad de reservarse para la final de la Champions. Es decir, se retiran. Por otra parte, ahora se empieza a cacarear que la final de la Champions es castellana, solamente en la Copa de los Borbones. Pues señores, el Zapatones estará en la final de la Champions y estará con su Atlético de Madrid. Y que el equipo obrero, el del populacho, podrá ganar al equipo centralista y burgués. ¡Viva la Revolución Francesa! La liga, sea de quien sea, ya no pinta merengue. Un saludo a mis camaradas barcelonistas del Frente Antimadridista. ¡Allí estaremos! ¡Claro que sí! ¡Viva España! Bueno, eso para ti. Ya salimos de España, rumba la rumba la rumbala. Ya salimos de España, rumba la rumba la rumbala. A luchar en otros frentes, ay Carmela, ay Carmela.
luchamos contra los moros, rumbala, rumbala, rumbala. Luchamos contra los moros, rumbala, rumbala, rumbala. Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela. Estaremos con el espíritu de Juanito. Ni gárates, ni zapatones, ni pollas. ¡Carallo pa' mi nina! ¡Opa! ¡Qué boa está! ¡Ey, leoparda! ¡Ven pa' acá! Bueno, ya empezamos. Como siempre, Dios mío, el espíritu legionario. ¡Viva España! ¡Qué manera de crecer! ¡Qué manera de sentir! ¡Qué manera de soñar! ¡Qué manera de aprender!